vinegar. Ang atong giluto guys is sweet and sour. Then ketchup. Ketchup. Paminta. Sugar. Sige. Carrots. Ang carrots na to guys is ato ang giluto daan. Carrots. Then follow day na to ato ang chicken. Ano na siya guys, sweet and sour. Ano na siya guys, sweet and sour chicken.